So shall it be in Jesus' name. All these curse wey all these old women, imagine some of them sef, dem no even dey see their flow again. As dem lay this curse, may e happen to all those evil people wey e fit carry those things, those items, take enter inside house of God. When people comot for their house, say make dem go pray to God for their sins to be forgiven, for a better life and a better future, not knowing say na the end of their life. Nigeria don turn to war front wey be say na no biomori bayudu generation na we come dey for Buhari regime for Naija. Na im make all these women today come cry, come out, go market square, go lay curse on all these Fulani herdsmen, or na unknown gunmen dem call them. Any nickname wey dem give them, na only them know am. But before we go enter, make I come tell una how e take happen. Make I throway salute for my ogbonge people. Hello, my correct, correct people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location. If today na your first time you just come across the Boss Lady TV, where I dey carry all the latest otoriwowo matter wey e dey happen for inside social media. Support me, hit on that subscribe button, put on your notification bell so you go dey see all these latest updates anytime I drop am. And as well, follow us go our page on Aproko Matters, where I dey carry everything wey e concern your favorite celebrity. My country people, today we all remember say on Sunday for Catholic Church for Ondo State for Nigeria, the Fulani herdsmen slash unknown gunmen use church take turn to blood. Dem use am turn to bloody scene on that very day. That scenario cause many people many, many bad things, because many people lost their families, their loved ones. Imagine one old woman wey dey cry that day say na the only son, only pikin in short, na im get for life, and na this pikin dey take care of him. Na only that one child wey e get, na the pikin now e don kpai. Imagine another woman again wey dey just take, one young lady wey say dem take im father and mother just the same day. When you lost your mother, I remember when I lost my mom that time, it was hell to bear that unbearable loss, not to talk of losing the both of them the same day. It is traumatized. I feel for that young lady as well and the entire family. Abi na the small pikin wey dem carry, wey im mama born for obodo oyibo, from all the way from US, abi na Canada, carry am go Nigeria, go visit grandmother. Grandmother come out go ease herself when this scenario happen. Before e know wetin dey happen, dem don lock the whole church and the small pikin, e meet am at the end of the day, e kpai. My country people, na this one come make the whole community today come cry, come out to draw attention, come lay curse on all these unknown gunmen and Fulani herdsmen wey e be say dem don take over Nigeria, wey e be say oga on top Buhari no dey talk put. If na inside mosque, my people, una know say wahala for don enter Naija since on Sunday. Or if na inside inkateria na dem enter for where dem for dey train their animals, my people, if dem touch one of Buhari cow, na war go enter Naija. But human being lives dey lost every day on a daily basis, and the people on top pretend like say dem no see am. Imagine Osinbajo wey suppose fight for us as a Christian and as a pastor, head of the church, e no even dey talk like say e even see anything wey dey happen. Na only God we come put that country Naija for im hand. I dey see 5 years from now, a time is coming, Nigeria, dem go dey reject dem from visa for all over the Nigeria or all over the world and every continent. Now, when e don reach that stage, go reach all this oga bubu sef, dem no go fit enter. See, be say only God na we all dey pray for, because when dem need treatment, dem go remember say abroad dey exist. When their children need am, dem go remember. When dem need money, dem go remember. But when dem need to take care of lives and property, secure their own country, just ordinary security, Nigeria no get. Light no dey, good road no dey, and every year dem go dey do election. Imagine, because of 5,000 naira, I dey vex for the kind people, both men, women, old and young, wey still come out go dey vote on Sunday that same day, because dem do primary election for many states on that day, and many people still come out upon all this thing wey e happen for Naija. Dem say love, one Nigeria, one Nigeria. Where be the one Nigeria? You no care, me no care, the other one no care. Na all of us dey into this mess today. Buhari, when dem put, the day dem put am, all of a sudden e go soon comot, e go soon kpai. The man rule second tenure right now. Now e still dey go. My country people, make we all wise up for once. I see some people dey say PVC, PVC no go fit work as far as na Oga Bubu on top dey there. The thing wey e happen for Obaseki regime last year for Naija, I even think say people go dey wise by this time, say make dem dey use that strategy wey Obaseki use, wey dem no fit rig election for im hand. But no, people dey say PVC, PVC wey be say CCTV camera no full everywhere to know how many people really vote. At the end of the day, we all know say your PVC no count. Na rig dem dey rig Naija election. Abi no be here we all dey when e come be say Jagaban himself come come out say na im rig the election of Buhari for 2015, say e no win. Just imagine a country. Na only God we all put Naija for im hand. My country people, make I leave una, make una come hear from all these old women, all these old men, the community people of Ondo, as dem cry come out from Owo, come lay curse for inside market square. Witches dey there, wizard dey there, mami e dey there, water goddess, everybody, everything wey dem don dey see for the life for this world wey God don create and the one wey dey under sea, all of them powers dey there that day. May God intercede and intervene into this their prayer, make e really come to pass in the lives of all those evil, wicked people. When e fit take person life, dem no look back. E go happen to them to go reach their 10th generation, and so shall it be in their lives, in the mighty name of Jesus. So guys, make you help me share this video. Don't be stingy by sharing. Thank you all for watching me on the Boss Lady TV, aka Aproko Matters. See you all on my next video. Just stay tuned and watch the rest of the clip. And bye-bye. The king. We no go follow them do that meeting session, but we'll come back to give una live update of wetin we still observe for Owo after the attack wey happen here on Sunday. Koko be say the figures wey we don receive so far, about 72 people were affected. For official figures wey government don release, about 22 of them don dey confirmed dead and about 50 dey hospital. And these women, they don come now, say they wan come drop their protest for the face of the king. So we thank all of una wey join us. Lord will visit them. The Lord will visit them. Visit them with violence. Visit them with death. Visit them with entities of bad. In the name of Jesus. That is why we are here. We are here as women of Owo. We are here. Thank you. Shift, shift, shift. Come on there. Come on there. Come this way. Dìde kúrò níbẹ̀.